بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хаттар ду бусалба нахана юкъахь дуккха а лелаш. Малонца ламаз дуьтуш хилла волуш волу стаг, цуьнан хьукам хӀун ду? Шариатский постановление хӀун ю цуьнан хьокъехь? Кафир ву и, я муъмин волуш Ӏеса стаг ву иза динах ара ца волуш? Цу хьокъехь جمهور أهل السنة والجماعة, ахьлу суннатах болуш болу Ӏелам наха, диъ мазхӀаб чохь баьхкина болу дукхах болуш болчу Ӏелам наха аьлларг дуьйцур ду вай. حكم تارك الصلاة. Ламаз дуьтуш хилла волуш волу стаг вуй, цуьнан хьукам хӀун ду шариӀатехь? ХӀара мича жайнара ду аьлча, بغية الأريب من معاني نظم نهاية التدريب على مذهب الإمام الشافعي. Имам ШафиӀи мазхӀабехь, вай Абу ШужаӀ дуй, вай первоначально Ӏамош долу цуьнан, тӀаккха цуьнан назмина, Ӏимритичо. Цуьнан шархь деш декан шариатского факультета имени имама аш-ШафиӀи, Иорданера доктор аль-факихӀ аль-усули шайх Амджад Рашид ву. Цуьнан жай дора, цуьнан къамелехь, вай тахана дийцина долуш долу Фатхьул Къариб чул къамел дарий, ламаз ваджиб хилар бехкамаш бийцинчул тӀаьхьа, шен жайнахь далла цо حكم تارك الصلاة. Ламаз дуьтуш хилла волуш волчу стеган хьукам хӀун ду? Шариатский норм хӀун ю цуьнан хьокъехь? Шариатский постановление хӀун ю? Кафир ву и, я бусалба ву иза? فرضية الصلوات الخمس معلومة من الدين بالضرورة. Пхи ламаз и фарз хилар, хӀо Делан динах ду аьлла, мискъала зарратал шеко йоцуш, Ӏалим волчунна а, воцчунна а, юкъарчарна а, массарна а хууш ду бах, Делан фарз дуй и ламаз. فمن أنكرها, и фарз хиларна инкарло йинарг, и пхи фарз ламаз, и фарз хилар инкарло йинарг, وجحدها كان مرتدا, муртад хуьлу иза, динах ара волу и. والعياذ بالله تعالى, Дала лардойла вай динах ара довларах. ХӀунда аьлча и цо инкарло йича динах ара хӀунда волу? Цхьа а шеко йоцуш, и Делан динах ду и ламаз фарз хилар аьлла, чӀагӀделла даьлла хӀума ду и. На все 100% чӀагӀделла даьлла хӀума ду иза. Ӏалим волчунна, воцчунна, воккхачунна, жимачунна, массо а бусалба нахана цхьатерра хууш чӀагӀделла даьлла хӀума ду и. И санна долуш долчу хӀуманна инкарло яр, иза хьо динах аравоккхуш хӀума ду. ومن تركها كسلا, нагахь санна и ламаз мало йина дитахь, инкарло еш вац и, и Делан фарз хилар къобалдеш ву иза, но ийман шен заьӀап хиларна мало йина дитих цо и ламаз. وتهاونا, мало йина, иштта цхьа мела, инкарло еш вац иза, мало йина дитинах цо и. من غير جحد لفرضيتها. И фарз ламаз фарз хиларна инкарло ца еш, и отрицать ца деш, لا يكفر, и стаг керста вац цунна бах. لكنه مرتكب كبيرة يفسق بها. Бакъду, доккха гӀалатийн фасикъ стаг ву иза, Ӏеса стаг ву иза боху. И Делан фарз ламаз цо дитарна, дагца цо инкарло ца йинехь, и Делан фарз хиларна. И Делан фарз хилар къобалдеш а ву иза, делахь мало йина дитинах цо и ламаз. Иза муъмин ву, динах ара ца ваьлла, доккха гӀалат йина цо, цо тоба дан а деза, и ламаз цо декха а деза. ويستحق العقوبة عليها في الدنيا والآخرة. Дуьненахь, эхартахь малонца и фарз ламаз дитина хилла волуш волу стаг, цунна Ӏазап догӀун бекхам бу цунна. والذي يتولى عقوبته في الدنيا الإمام أو نائبه. Дуьнен чохь цунна наказание йийр ерг мила ву? Бусалбанийн паччахь ву я цуьнан наиб ву, цуьнан векал ву. وليس ذلك لأحد الناس. Просто юкъара нах буй, цара хӀан хӀокхо ламаз дитина, малонца хӀокхунна Ӏазап дан деза, бекхам бан беза, вен везара аьлла, просто юкъарчу наха иза дан йиш йолуш хӀума дац иза. Бусалбанийн паччахь, цо векалина волчунна, церан имам балхах болх бу иза. Бусалбанех имам вуй. والدليل على عدم كفر تاركها كسلا. Далил, шариатский далил, малонца фарз ламаз дитина хилла волуш волу стаг, и кафир вац, и динах ара ца валарна далил хӀун ду? قوله تعالى. Лекха волчу АллахӀ Делан дош ду-кх. إن الله لا يغفر أن يشرك به. АллахӀ Дала геч ца до Шеца ширк, керстаналла динчунна Дала геч ца до. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Ширк доцучунна, цул лахара долчунна массо а хӀуманна Дела ша гечдеш ву боху. وترك الصلاة كسلا, мало йина ламаз дитар, دون الشرك, ширкалла, Делаца накъост варал лахара ма ду иза. بدليل, далилца, حديث عبادة بن الصامت. Ас-Самит кӀанта Ӏубадат ву, сийлахь асхьаб. Цо дийцина долуш долу хьадис ду, Дела реза хила цунна: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано олуш хезира шена, يقول, хӀун аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: خمس صلوات, пхиъ ламаз ду хьуна. كتبهن الله عز وجل على العباد. Дала шен лаьшна фарз дина, важиб дина, тӀедиллина. فمن جاء بهن, и пхи ламаз, и фарз пхи ламаз динарг, لم يضيع منهن شيئا, оцу пхи ламазах цхьаъ хӀума тесна ца дуьтуш, استخفافا بحقهن, оцу пхи фарз ламазийн хьакъ дайхетта ца Ӏаш. И пхи ламаз дан а деш, كان له عند الله عهد, оцу стаганна, оцу лайна, и пхи фарз ламаз лардеш волчунна Далла гергахь чӀагӀо ю хьуна, أن يدخله الجنة, и лай ша ялсамани чу вохуьйтур ма ву аьлла, АллахӀ Дала чӀагӀо йина хьуна боху. ومن لم يأت بهن, и пхи ламаз тӀаккха ца динарг, فليس له عند الله عهد, Далла гергахь цунна и ялсамани чу вохуьйтур ву аьлла чӀагӀо яц хьуна. ХӀинца хьовсалаш. إن شاء عذبه, шена лаахь Дала цунна Ӏазап дийр ду, وإن شاء أدخله الجنة, шена лаахь Дала ялсамани чу вохуьйтур ву. Но Къуръан аятца нийса маьӀна даккха дезаш ма дуй вай? Къуръан аятехь хӀун дара? Ширк динчунна геч ца до, ширк доцуш, цул лахара долчу къиношна шена луучунна Дала геч до аьлла. А Делан лаам кӀелахь верг, Дала шена лаахь къинхетам бийр бу аьлларг, бусалба бен вац цу кӀел ваха йиш йолуш. Значит, малонца ламаз дитинарг, и фарз хиларна инкарло еш воцуш, и Делан къинхетаман кӀелахь ву. И Делан къинхетаман кӀелахь хилар, цуьнан маьӀна хӀун ду? Иза бусалба ву, и динах араваьлла вац боху, и кафир вац иза. ХӀунда аьлча мушрикан, кафиран, мушрик а, кафир а Делан къинхетаман кӀелахь хила йиш йолуш вац. Кхеташ дуй вай цунах? ХӀара хьадис достоверный хьадис ду. Имам Маликс далийна хӀара шен Муватта чохь. Имам Ахьмадс далийна хӀара. Абу Давудс далийна хӀара. Насаичо далийна хӀара. Ибн Маджах далийна хӀара. Ал-Хьафиз Ибн Абдул-Барр имам Маликан мазхӀабехь хьадис Ӏилмангахь факъихӀ волуш, усуле волуш воккха Ӏелам стаг ву, ТамхӀид олуш долчу шен жайнахь боху цо: لم يختلف عن مالك في إسناد هذا الحديث. Имам Маликера хӀара хьадис сецна аьлла, цхьа разногласие а яц хьуна боху. И хьадис цуьнгара сецна догӀу бух болуш хьадеана. فهو حديث صحيح ثابت, и хьадис достоверный бух болуш сецна хьадис ду хьуна. وإنما قلنا, вай эли хьуна, إنه حديث ثابت, и сецна бух болуш хьадис ду эли вай. لأنه روي عن عبادة من طرق ثابتة صحيحة. Ӏубадат ибн Самит вуй, разный некъаш хуьлу ас сахьабичуьнгара и хьадис бух болуш сецна деана долун дела, и бух болуш сецна хьадис ду эли вай. وقال النووي, имам Нававичо аьлла, في المجموع олуш шен жайнахь, йоккха энциклопеди ю-кх цуьнан, فقه الإسلام, исламское право Ӏилмангахь. Цо хӀун боху кхоалгӀачу том чохь имам Нававичо? حديث صحيح, сахьихь долуш долу хьадис ду и. Достоверный хьадис ду иза. رواه أبو داود, далийна иза, وغيره, и воцчу кхечара имамаш далийна хьадис, بأسانيد صحيحة. Бух болчу, тӀаккха цепочкашца, достоверный цепочкашца хьадалийна хьадис ду иза боху. قال الحافظ ابن عبد البر, Ибн Абдул-Барр, хьафиз, имам Малик мазхӀабехь воккха имам ву иза. Цо боху, и Ӏубадат ибн Самит хьадис хьокъехь: ففي هذا الحديث, хӀокху хьадисехь, دليل, далил ду, على أن من لم يصل, ламаз ца динарг хиларна далил ду, وهو, и ламаз ца динарг волуш, مقر, мукъарло деш волуш, موقن, шен дагца тешна а волуш, шен вероубеждение йолуш, بفرض الصلاة, ламаз фарз ду аьлла, مؤمن بها, и ламаз фарз хиларна дог тешна а волуш. Малонца дитинарг ву-кх и тӀаккха. أو صلى, я ламаз дина цо, ولم يقم الصلاة بما يجب فيها. И ламаз дан дезачу кепара, важиб долуш долу хӀума чу чохь лар ца деш дина цо. Ну, ледарло йина цо тӀаккха, ца динчу санна ма хуьлу и. ومات, и кхелхича тӀаккха, لا يشرك بالله شيئا, АллахӀ Делаца цхьанна хӀуманца ширк деш воцуш, ийман чохь и кхалхахь. مقرا بالنبيين, массо а пайхамаршца, царах теш, мукъарло деш волуш. مصدقا للمرسلين, Дала бахкийта болу элчанаш Шен дагца бакъвеш волуш. مؤمنا بالله, АллахӀ Делах тешаш волуш, وملائكته, цуьнан малайкех тешаш волуш, وكتبه, Дала доссийна жайнех тешаш волуш, ورسله, Делан элчанех тешаш волуш, واليوم الآخر, тӀаьххьале де, къематде хир ду аьлла цуьнах тешаш волуш. وأن كل ما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم حق, Делан элчано хьа мел деанарг бакъ ма ду аьлла дог тевжина а волуш. إلا أنه مقصر, бакъ ду, иза ледарло еш ву иза, مفرط عاص. Иштта ледарло йина, Ӏеса ву-кх и. Тешна ма ву и оцу ламазах, ийман арканашах шен дагца тешна ву иза. لم يتب من ذنوبه, тӀаккха ша дитина долуш долчу ламазах тоба дина вац-кх и. حتى أدركته منيته, цӀеххьара шен валар кхаччалц. Валар кхечи, дитина долуш долчу ламазах тоба дина а вац. أنه في مشيئة الله, иза Делан лаамехь ву-кх хьуна. Делан лаам кӀелахь ву и. إن شاء عذبه, Дала шен лаахь Ӏазап дийр ду цунна, وإن شاء غفر له, Дала шен лаахь гечдийр ду цунна. فإنه لا يغفر أن يشرك به, и АллахӀ Дела шеца ширк дарна гечдеш вац иза. ويغفر ما دون ذلك, ширк доцуш цул лахара долчунна, لمن يشاء, шен луучунна гечдеш ву хьуна и Дела боху. Малики мазхӀаб чохь серсаг и ду, ШафиӀи мазхӀаб чохь серсаг и ду, имам Абу Хьанифа мазхӀаб чохь серсаг и ду, имам Ахьмад ибн Хьанбал шина риваятах, шина къамелах, цу мазхӀаб чохь болуш болчу баккхийчу имамаша турийнарг и ду. А шолгӀа риваят, шолгӀа некъ бу, малонца дитинарг Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀабехь кафир ву аьлла. Маца ву боху цара иза с условием? Бусалбанийн паччахьо я цуьнан векало, оцу балхана тӀехӀоьттина волчо и стаг хьан тӀе а кхайкхина, ахьа ламаз, хьо ламаз деш вац, хӀунда вац хьо ламаз деш, ламаз делла аьлча, хӀан, ца до ас олий, дуьхьал волий? И дуьхьал ваьлчий бен, тӀаккха бен ца кхайкхадо цара и кафир ву аьлла. Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀаб цхьа мнение иштта, важа мнение, вукху кхаа мазхӀабца, малонца ламазан инкарло йоцуш дитина верг, иза Ӏасин волуш, доккха гӀалатийна волуш, тоба дан дезаш волуш, бусалба стаг ву иза боху. Дала шен лаахь гечдийр ду, къинхетам бийр бу, Дала шен лаахь Ӏазап дийр ду, Делан лаам кӀелахь ву и. وغير هذا, хӀара доцу кхин далил ду вай оцу балхана, كحديث الشفاعة الطويل, деха хьадис ду, пайхамар шафаӀат дуьйцуш долу. Цунах тера, عن أبي سعيد الخدري, Абу СаӀид ал-Худричунах дийцина, Дела реза хила цунна, وفيه, оцу хьадисехь, التصريح, къегина хьаалар ду, بإخراج غير المصلين من المؤمنين من النار بالشفاعة. Муъмин нахаха дуьнен чохь ламаз деш боцуша жоьжахати чуьра пайхамар шафаӀатца и нах жоьжахати чуьра хьалабохур бу аьлла. وفي آخره أيضا, иштта оцу хьадисан эхаран чаккхенгахь ду хьуна, ذكر شفاعة الله رب العالمين. Ӏаламаш кхоьллина кхобуш, хӀокху Ӏаламийн ша паччахь волчу АллахӀ Дала шафаӀат дийр ду аьлла хьахийна ду хьуна боху. الذين قال فيهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано шайн хьокъехь эр дерш бу уьш: هؤلاء عتقاء الله, хӀорш бу хьуна АллахӀ Дала хьалха баьхнарш, الذين أدخلهم الله الجنة, Дала ялсамани чу бахийтарш бу хӀорш, بغير عمل عملوه, цхьа а йина Ӏамал йоцуш, ولا خير قدموه, шаьш дуьнен чохь цхьа а дика хӀума дина а боцуш. Даг чохь волла церан и АллахӀ Дела цхьаъ хилар а хилла, ийман арканаш къобалъеш а хилла уьш. Ну, я сагӀа, я закат делла, я марха кхаьбна, я ламаз дина, цхьа а хӀума ца дина цара. Цундела жоьжахати чу бахна уьш. Делахь мискъала зарратал шен даг чохь ийман дерг араваккха оцу жоьжахати чуьра. Цкъа а дика Ӏамал ца йинарг араваккхар аьлла пайхамар оцу жоьжахати чуьра. Шен даг чохь ийман хилар бахьана долуш, Делах тешар бахьана долуш. فقوله, Делан Элчан дош, بغير عمل عملوه, йина Ӏамал йоцуш, ولا خير قدموه, дуьнен чохь дина цхьа а дика а доцуш болу нах, уьш а жоьжахати чуьра хьалхабохур бу бохучун маьӀна, дика, йина цхьа а дика Ӏамал яц ма боху боху, ламаз санна дика Ӏамал яа ма яц. يشمل تارك الصلاة كسلا. Оцу юкъа вуьту хьо боху малонца ламаз дитинарг. Малонца ламаз дитинарг. Дика Ӏамал ма ца йина цо сайна, дика хӀума ца дина-кх цо. Вот и дика хӀума ца динарг, и Делах тешаш хилар бахьана долуша, цхьана заман чохьа шен Ӏазап текхна ваьлча, и жоьжахати чуьра араваккхар ву. وأما قوله صلى الله عليه وسلم, амма Делан Элчан дош, хӀинца обычно Делан дин буквально тӀехула понимать деш, кхета а кхеташ, цунна кӀорге а ца йовзуш, Ӏеламнехан манхӀаж некъ, ахӀлу сунна вал джамаӀа, Ӏилман некъ, тӀаккха Делан Элчан асхьабий, табиӀиний, китабах, суннатах болуш болу кхетаман некъ хьоьхуш хила болуш болу, и некъ, и Ӏилма ца девзаш хила болуш болчу вахӀабисташа даиманна вайна хьадалош хезар ду: «إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة». Цхьана къонахчунна цо ширк дарний, цо куфр дарний юкъахь ламаз дитар ду бах. Ламаз ма диттинехьа, всё, ширк, куфрал чу вержа хьуна и аьлла хьадис ду. До вай дуьххьара далийна долуш долу шафаӀат хьокъехь хьадис дарий? Цхьа а дика Ӏамал йина йоцург жоьжахатера араваккха ялсамани чу вига аьлла. Иза имам Муслим далийна бух болуш хьадис дара шуна. ХӀинца хӀара то же самое, адамо ламаз дарний, оцу стаганний, куфраллий юкъахь ламаз дитар ду аьлла. Стаг ву, меттахь ламаз ду. Ламаз ца дой цо, буквально кху маьӀна хьаэцчи, иза кафир боху маьӀна ду. وقوله صلى الله عليه وسلم, кхин хьадис ду: «العهد الذي بيننا وبينهم», вайний керстанан юкъахь йолуш йолу чӀагӀо хӀун ю боху цо? «الصلاة», вай къастам беш ерриг ламаз ду хьуна бах. «فمن تركها», и ламаз дитинарг, «فقد كفر», цо керстал дина хьуна бах. Имам Байхакъи чу далийна хьадис ду. «فمعناه», тӀаккха оцу хьадисан маьӀна хӀун ду? До хӀу меттехь имам Муслим далийна долуш долчу хьадисехь, цкъа а дика Ӏамал йина воцург жоьжахати чуьра хьалхаваккха боху, а кафир даима жоьжахати чохь вага везаш ву. Ӏубадат ибн Самит дийцина долуш долчу хьадисехь, пхи ламаз лардан ма-деззара лардинарг Дала чӀагӀо йина ялсамани чу вохуьйтур ву аьлла. И лар ца динехь, Дала чӀагӀо ца елла, шен лаахь вохуьйтур ву, шен лаахь вохуьйтур вац. Вот Делан лааман кӀелахь ца хуьлу муъмин стаг, бусулба стаг бен. ТӀаккха поверхностно дуьхьал хьаьжчи, тӀехула хьо хьаьжчи, таӀаруд, противоречие хуьлу. Противоречие хила йиш йолуш дац Делан къамел, пайхамаран къамел. И противоречие дӀайоккхуш, Ӏелам нах, хӀара аят, хӀара хьадис хӀокху маьӀненгахь ду, хӀокху хьолехь ду. ХӀара вайн дуьхьал ду моьттуш хила долуш долу хӀара хьадис, хӀара хӀокху маьӀненгахь ду. Дуьхьал дац и вукхунна аьлла, Ӏелам нах дӀанисдина. Царах цхьаъ мила ву? Имам Навави ву-кх, шайхул ислам волуш волу. ТӀаккха факъихул мухьаддисина ва мухьаддисул фукъахаи волуш волу. Дела реза хила цунна, Дала даржехь лакхавоккхийла иза. Цо боху: «فمعناه», оцу хьадисан маьӀна. ТӀаккха адаманний, куфраллий юкъахь ламаз диттал бен кхин хан яц боху, ламаз ма диттинехь, керста бохург ду-кх и, кафир бохург ду-кх и. То есть ахь хьайн лаамехь дитахь, инкарлойн дитахь, малойн дитахь, тӀехула хӀара хьадис хьалаьцчи, и кафир боху маьӀна хьадогӀу цунна, но цуьнан маьӀна иштта дац. Имам Нававичо хӀун боху: «أنه يستحق بترك الصلاة عقوبة الكافر». Цо и ламаз дитарца кафиран долуш долу Ӏазап, наказание, и ю цуьнан хьакъ ерриг. «وهي القتل», вер ду хьуна и боху. «أو أنه محمول على المستحل». Я хьан тӀе даьхьна ду боху и хьадис? Ламаз дуьтуш хила волуш волу стаг, и дитар хьанал дара, и дан ца оьшура аьлла. Ламаз ца дичи мегаш ду аьлла. И дитар хьанал деш верг, и дитарна, и фарз хиларна инкарло еш верг вуй, цунна хьокъехь ду хьуна боху. «أو على أنه قد يؤول به إلى الكفر». И ламаз дуьтуш хила волуш волу стаг вуй, цо в итоге, в конце, керсталле озо тарло иза боху. Адаманний, керстаналлий юкъахь ламаз дитар бен дац аьлчи, значит, и ламаз дитаро керстаналле озо тарло и. Кафир-м вац иза, оцу куфралле вига тарло боху, иштта маьӀна даьккхина боху Ӏелам наха цуьнан. «أو أن فعله فعل الكفار». И ламаз ца деш волчун болх керстанех болх бу боху. То есть ламаз ца деш верг керстанахах тарвина-кх, ламаз ца дарехь, оццул ирча ду хьуна, оццул доккха къа ду хьуна боху маьӀна ду иза. «وهذا التأويل», хӀара вай дина хила долуш долчу оцу хьадисан и таъвил, цуьнан буквальный смысл дӀа а яьккхина, цуьнан дош долу, лууш дош долу маьӀна хьадала дара, «لهذين الحديثين», оцу шина хьадисана, «كأمثالهما», цаьршиннах тера дош долчу кхин хьадисаш, «مما ورد في كفر بعض العصاة متعين جمعا بين الأدلة». И ши хьадис а, цаьршиннах тера долу кхин хьадисаш а, тӀаккха цхьаболу Ӏеса нах цара деш дерг куфр ду аьлла, цуьнан тафсир, цуьнан толкование, цуьнан таъвил, буквально цуьнан прямой смысл дӀа а яьккхина, нийса хила долуш долчу маьӀне и хьовзадар, нийса долчу маьӀнана и тӀедигар ваджиб ду хьуна боху. ТӀаккха: وقد استوفيت الكلام على حكم تارك الصلاة كسلا وأدلة الأقوال في المسألة في رسالة مستقلة غنية بالتأصيل والحجاج، فليطلب من شاء. ТӀаккха Амджад Рашид, доктор Амджад Рашида боху, Дала хьалаш волу иза, и къамел оцу хьокъехь ша цхьа отдельно жима жайна яздина ша боху, жима рисалат ду шен боху, далил массо а хӀума дийи мазхӀаб чохь, цу хьокъехь аьлларг, цу хьокъехь шу разногласий, хӀоранний далил, церан шубхӀатан шекон дуьхьал долуш долу далил, массо а хӀума хьакхош ша далийна и, шен луучо и доьшийла боху, вай и дешна Делан къинхетамца. ТӀаккха кхин зорбанехь арадаьккхина дац, иштта PDF формат даийтина дара вайга. Валхьасил, чулацам вай дийцина долуш долчу къамелан, أن كل عاص لله تعالى, массо а Далла Ӏеса хилла стаг, مات وهو مؤمن به سبحانه, АллахӀ Делаца ийман дина а волуш, يكون تحت المشيئة، إن شاء الله تعالى غفر له وإن شاء عذبه. Делан лааман кӀелахь хир ву-кх иза. Шен лаахь Дала гечдийр ду цунна, шен лаахь Дала Ӏазап дийр ду цунна боху. هذا مذهب أهل السنة. Это суннитский мазхаб. Это мнение أهل السنة والجماعة. وهو غير مذهب المرجئة. Мурджиаш буй, церан мазхаб дац хьуна иза. ХӀунда? لأنهم يقولون, мурджиича олу, ваххабиш бац, вай ашӀари мазхаб довза а ца девзаш, ахьлу сунна мазхаб довза а ца девзаш, цара вайх вопрос, ийман вопросехь вайх мурджиича олу. Царна ирджиа хӀун ду ца хаьа, цуьнан мазхаб хӀун ду ца хаьа, цуьнан маьӀна хӀун ду ца хаьа. Цаьргахь абсолютное невежество ю, цундела гӀурт буьйцу цара. Дала нисбойла уьш, Дала кхетабойла уьш. Мурджиича хӀун боху, ирджиа мазхаб хӀун ду? لا يضر مع الإيمان معصية. Ахь ийман диллиний, ахь ийман диллинчул тӀаьхьа, хьо мел чӀогӀа Ӏеса хиларх хьан ийман деш де дац хьуна боху, хьан ийман вахь ца доккху хьуна боху. Сунниташа боху и, ашаӀираша боху и, дера ца боху. Ахьлу сунна вал джамаӀа. ТӀаккха ашаӀираша хӀун боху, вай хӀун боху? Ӏеламнаха вайга хӀун хьакхачийна? Хьо Делах тешаш, хьо ийман диллина хилчи, хьо Ӏасаллах ларвала везаш ву хьуна. Хьан Ӏасалло хьан ийман зедийр дац бохург бакъ дац хьуна. Хьо Ӏеса хилча хьан ийман лахдоккхур ду хьуна. Хьан Ӏамал алсам мел хуьлу, хьан ийман лакхадер ду хьуна. Вай ийман лакха а долу, ийман лаха а луш ду. Ахьлу сунна мнение, а мурджиича и ма ца боху. ولا يستحق المؤمن يوم القيامة العقاب. Цара хӀун боху? Ийман диллина хилла волуш волу стаг, и мел Ӏеса деларх кхана къематдийнахь Ӏазап хир дац цунна, хьакъ вац и Ӏазап хила боху. Яъни, мел Ӏеса волу стаг, Абу Бакр Сиддикъ цхьана даржехь ву боху цара, масала. Оццул тилла нах бу-кх уьш. وقولهم باطل, церан дош бух боцуш доьхна харц дош ду. ولا نقول به, вай, ахьлу суннас, и дош церан мнение олуш яц вай. ولكننا نقول, бакъду вай олу, بما صرح به الكتاب العزيز, къеггина сийлахь долчу Къуръано аьлларг олу вай, والسنة الصحيحة, нийса хилла долуш долчу суннато, бух болчу, нийса бохург ду, бух болчу, достоверно вай хьакхаьчна хилла долуш долчу суннато къеггина аьлларг олу вай, хӀун дара аьлчи, من أن العاصي, Ӏеса стаг, كتارك الصلاة كسلا, малонца ламаз дидина хилла волуш волу. Фарз ламазан и фарз ду аьлла инкарло еш воцуш, يستحق العقوبة الأخروية كالدنيوية. Дуьнен чохь Ӏазапан и хьакъ хилар тера, эхартахь Ӏазапан хьакъ ву иза. ومع هذا, иштта и Ӏазап цунна хьакъ хиларций, إن مات مؤمنا بربه تعالى, шен Делах тешаш волуш и лахь, كان تحت المشيئة, иза Делан лааман кӀелахь хир ву-кх, шен лаахь Дала къинхетам бийр бу цунах, шен лаахь Дала Ӏазап дийр ду цунна. Делан лааман кӀелахь ца хуьлу къинхетам беш я ца беш муъмин стаг бен. والحمد لله رب العالمين.